ti Masakbayan. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Isagot mi kada kayo ti umuna apaset ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakas at tarigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Simbangpad ka din ni Ivy nga anak ta, bakay? Apay aya nga ibagam nga anak ta, kat anak mo't ni Cristel day nga ubing. Shh! Tangiwat mo. Mga no da makangagking ka. Kit madoktalan da nga insukat ta naggidan kayo ang naganak ni Cristel di ospital. Maibutak-tak laeng day apalimad. Nuag sa o ti kasabwat ta a janitor ti ospital. Awanan dito'y day a janitor. Nataysan. Nalipatam samod nga ammo ni Amira ti palimod ta. Ti inserag mo katulong ni Cristel. Awan parikot kin ni Amira. Napudno kanyak day agayem ko. Apay nga ijay pay balay ni Cristel ti nagiserkam ken kuana. Tapno iso ti pan nakamatata ijay dakkel abalay. Tapno ibaga na ti amin ang mapaspasamak iti pudno nga anak ta, ani Chloe. Jack kayat ti Maris ti Cortina, kan abong ti kama ijay silid ko. Sukatan! Apay kadiasan mo akayat. Napintas mo ti Maris na ti kuna. Napintas siguro itikaskan ka, bakit? Ngam Jack kayat. Anya ka di amaris ti kayat mo, senyorita. Mangpili ka itinaranyag amaris. Saan kat atinalitam? Saan ka bakit? Tapno kas di ti Maris ti kwarto? Alangarod tayo naksukatan, senyorita. Darasam, takayat kong tagin na na. Wan, senyorita. Ay, nagalas kat ti ugali ti anak ti gayem ko na ni Mia. Kasano nga tamat ti pudno nga anak ni Madam Cristel nga adda iti puder ni Mia. Imbag ta si mangpet kan. Nakasakdo ka din iti pagdigos ko. Jay pa'y pagluto ti sinakdok nanang. Agsubliak a sumakdo no makaluto ak. Agawaam, tamaladawak ijay pagkankanta aklab. Wan nanang, mabiit laang. Ivy, ingkaman kumatang iti sigarilyo. Darasam! Mabiit laang taglutluto ak pa'y tatang. Inkakid din! Dawan ti sigarilyo. Saan ka man pambar? Jak pa'y nakasakdo iti digos ni nanang. Awan ti ado pambar. Mapan ka no, di mo kaya tamasipad ka. Sige. Uwan tatang. Mapanakon. Apay nga taajak madisiplinaan jay anak ta. Adu ti madi akababalin na. May tamat nga ron ti parikot ko. Nakurang iti respeto. Ken ipilit na amin na kayat na. Kanayon kumat abagbagaan. Ang kaguran na ti mabagaan. Saan ang maanawa iti madi nga ugali na. Awan mo tikas di kadag iti kakabsat ko. Natulnog kami matamin. Uray da kami mat nga agkakabsat. Awan mat ti bastos. Ay nga mo rin kasta. Di ta maumamang bagbagakan ko na. Anya pa'y ngay no di kasta. Pagrebengan ta ti mamagbaliw kan kuana. Gusto ta nagkita ta dito'y tiyandaan. Kumusta ni Chloe ijay dakkel abalay? Nasaya at mat. Kanayon abagbagaan da Madam Cristel. Madilat tamat ti kababalin na. Saan akasta ti kayat ko amamuan? Nuit itad damot laeng amin akasapulan na. Ay wan, agbibig akas labak na. Kasanumat ti ubingay nga da iti puder mo. Itad mo kadimat amin nakasapulan na. Nambarak. Saan ko mat nga anak? Kaya't mo asawan. Saan mo nga ibilbilang nga anak? Ay saan mon adamagan? Iso nga inser ka ijay abalay akas katulong. Tapno maasikasom anaimbag ni Chloe. As-asikaswag man. Yam no maminsan, aglablabas man. Di mo man ibagbaga ti kasta. Siyak tinangirekomendaken ka ijay abalay. Masapon nga aramidam ti trabahom. Aramidak man. Rumbang lang. Ano saan? Ammomon ti aramidakan ka. Ha? Ammunak, Amira. Ha? Ditakan. Nagdakas katigayam ko. Kapo iti ayat na anasaya at ti masakbayan ti anak na. Nang tulag iti kasabwat na iti ospital, anang isukat iti anak na, iti anak ti kinagiddan na anaganak, ani Madam Cristel. Nagsabat kami kin ni Amira ijay tiyandaan.
Mayat ka no, ti sasaadan ni Chloe nga anak ta ijay dakkel abalay. Madamag ko man gayam. Anya ti kang runa na makagapo no apay adakkel ti guram ken ni Cristel. Ado ti kagurak iti dayjay a Cristel. Inapiunak iti ado abanag. Mangibaga ka man nga rod no nya launa ti kaguram ken kuana. No apay nga isupay abak nang tinagbalin a valedictorian. No siya kuma. Libre kumamat ti panagadal ko idi iti kolehyo. Ita, jak nagkolehyo, tawan pagadal ko. Mabalin mo mit ko matinag kolehiyo idi, nakaurnong ka iti pagadal mo. Saan laday ta? Crush ko idi ni Jake Tabaknang. Ngam isumanan tinangagaw iti ayatan. Kayat mo asawan ni Jake ti ayatan? Idi day jay. Ngam inayat ka man nga uray saan ka Baknang. Impagarop mo abak nangak. Ta impakitak king ka, ti inhabak ko iti sugal. Wan nga rod, kunak no Baknang ka. Ngam saan met gayam. Nauma akon iti TV, iti kwartok. Pati iti katrek. Kayat ko, jay king size, anapuskul ti kutsyon na. Anya pa lang ti sa pulam iti katrim ay iha. May sammat iti kwartom. Papa, naka-order akon iti online. Bayadan nyo no mai-deliver dito ay. Apay nag-order ka, di mo pa inyo man kanyak iha. Iso nga rod nga ibagbaga akon. Basta, nalpasan nga yung order ko. No di yung kayat, agpasugnutak, agtalawak. Hanya kalaki din ay iha. Saan kumamat aday ta agtalaw, ti kanayon mo nga ibaga. No di yung tungpalan ti kayat ko. Talagang aramidak na ita. Malala. Sige, matungpal ti kayat mo. Tungpalan nyo matlagayat. Ngam ado pa'y lang asermon nyo. Kitaan niyo ti grades ko, nanang. Nagngangato. Saan ko pa'y amasango akitaan? Aywan gayam, nalaing ka kadingag kanta. Agkanta? Awan asam ko nga agkanta, nanang. Kay kayat ko ti agripaso kadag iti leksyon ko. Ay na, isuntumit lang adi ka makapagtuloy iti kolehyo. Tawan kwarta pagadal mo. Agtuloy ako mga agadal, nanang. Kayat ko ti makaturpos iti kolehyo. Agyaman ka kiti kapagadalan ka pa'y iti high school. No addala ko madakkel a kwarta, ket ijay ka kumapagad-adalan ni Chloe, tapno makitam, no nalaing no san. Chloe? Jay ka di maarte nga agad-adal iti pribado a pagadalan, iti asidag ti pagad-adalan mi? Apay amarte ako nam. Di ka man agsasao iti maibusor kan kwa na? Kanayon nga itulod ti kutsi. Ngam nagalas ka no mati ugali na. Ado ti masuron kan kwa na. Kasano ko mga amom? Ado ti gayam ko iti pagad-adalan na, nanang. Ibagbagada kanyak. Ang maarte ka no. Soberbiyada ka no. Apay anak kami suot ka. Anya ka diti parikot. Agsagana ka, tamadamdama, si kantag-kanta. Masurunak iti imbaga ni Ivy. Nga ado kano ti masuron kin ni Chloe ijay pagadalanda. Apay ko makasurunda. Apalan da ka diti, kinapaknang na. Nalabi takas ta. No saan kumaanangin na ijay pagad-adalan na. Ijay ko mga agadal ni Ivy. Tapno makita na amin ang mapasamak iti anak ko ijay. Sayang lang ti pagmatrikula na ijay. Imbag ijay pagad-adalan na, talibre. Pampubliko a pagadalan. Padasat tuman ti mapan ijay asidag ti pagadalan da. Tapno makita man met ti anak ko. Hintanto iti kantin iti asidig-tigit, ti pagadalan na pagitultuludan ti driver da. Adday tantikot siya amang itultulod kin ni Chloe iti pagadalan. Umasidag ta iti gate, tapno makita ta ti anak ta. O sige. Yawat mo man tibag ko, si ka driver? Saan kang agbayag-bayag? Aday ta, ma'am. Hello, napintas abalasang. Ha? Asino ka? Saan ka ngam mo? Siyak ni Mia. Isumat ni Juancho. Ti asawa. Awan ti amok nga agnagan iti Mia ken Juancho. Di kay mangsinga ta umunagak iti gate. Aglisi kayo? Nay,
Imulagan iti kay. Di nataingkan ka no? Gaputa di natapay am mo ti anak na. Agbaliw to. Nanang, ayon ti balon ko, tamapana ko ni iji pagadalan. Awan kwarta. Uray sumardeng kan nga gadal. Diyak kaya ti sumaritang nanang. Sayang, no diyak ituloy. Mapagtuloy mo nga rod ti bagbagem kat awan nga rod kwartak. Magmagna ako na mapan iji pagadalan, nanang. Mabalin mo matgayam ti magna. Apay adumawat ka pay lang iti kwarta. Ha? Sige, nanang. Inakon. Amangan nga min numaladawak. Yalaan nak pa iti danom tamakain inuma. Darasam! Apay akas di nanang kanyak. Sipo daw bingak. Diyak pa'y narik na ti panangipatag na kanyak. Anak dak nga to. Wano, inampun daklaang. No inampun daklaang. Asino nga ron tipod na adadakal ko. Pudno nga tati adap ko. Asaan dak nga anak danaanang. Apay kanayam ka naliday, Ivy. Mabalin ka di nga ibagam kanyak ti parikot mo. Parikot ti pamilyami da ito'y, Dave. Apay, nagsina dagiti dadakkel mo? Saan? Diyak marik na ti panangipatag da nanang ko kanyak. Ha? Ibagapay ni nanang ko. Asaan na kanon nga agtuloy iti kolehiyo. Ay, sayang no saan ka ngagtuloy? Sikapay mo't nga rod ti kalaingan iti klase tayo. Parikot ko ti aramatak inton ang kolehiyo Mala, bayan, ibagak ka ni daddy. Alaan da kanto amay sa kadagiti working student iti universidad nga yan na. Tapno agtuloy ka matlaang, Ivy. Agpaiso ka di? Pangaasim man, Dave. Tulungan na. Awan nam namaag kadatatang kan nanang. Apay apo man nagnakay ti salas. Kat ada pang panunutak. Ay, agdaldalusak, senyorita. Anya ayat ti pampanunutam? No, ibagakkan ka. Masungbatam nga ta, ti damagak? Kasano nga amok, kat di mo pa'y matimbaga. Amom ka di? No asino, dagi dya agnagan itimiya kan Juancho? Anya? Miya kan Juancho kunam? Tuwalang ka ka di? Siguro, amom dagi jay. Husto ak ka di? Ay, sa anak pa asigurado, no amok ko no saan? Apay nga rod anas daw, kaidimbaga. Ay, kwa? Kasla nang nangag ko nga minday ta nagnagan. Amo ano isuda tinakdakamatam. Pumanaw ka man langan dito eh. Awan sirbim, di mo matlagayan masungbatan ti damdamaga. Amira, Awan chong nakaluto ka ka din? Anya dyan balikas kon? Apay damiya kan Juancho. Ay, isuda ti pampanunutag, itay nagsao ka, iso anay balikas ko tinaganda, madam. Kapin anong gayam ni Mia? Iso tinangirekomendakan ka diti balay akas katulong ko. Ay, medyo adayumatkit din, madam. Ngam, agayam kami nga men. Kumusta damot nga taitan? Agpada kamin samet nga agmay-maysa ti anak mi. Nasa una idinagkita kami idi. Anyapay, dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan adenggen, ti tuloy, ti makalawas aserye tayo anapauluan. Dakes at harigagay, dito'y drama tayo, ti masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika, ken itimat direksyon ni Virgie Peclay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo, TMPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540. Kenda ito'y ngestasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Napalabas, nadungod a Cristel ken Jake iti impagarup da nga anak da ani Chloe.
Sigud nga kaadalan da Mia ken Cristel. Adu dagiti banag nga inapapalan ni Mia ken ni Cristel. Linagip met da Mia ken Juancho tinapalabas iti maladaga da Ivy ken Chloe. Aga po iti dakes at tarigagay. Pinagsinukat da Mia ken ti kasabwat na tinamtag dagiti maladaga iti ospital asaan nga ammo ni Cristel. Inaramid ni Mia daytoy. Tapno ti anak na ti mairanod iti kinabaknang da Cristel. Itagagayem, denggen nyo tituloy ti makalawas a serye tayo anapauluan. Dakes at tarigagay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Medyo adayumagkit din, madam. Ngam, agayam kami ngamen. Kumusta damot nga taitan? Agpada kamin samat, amay may salaang ti anak na. Nasa una, nagkita kami idi. Ay, uwan, madam. May samat ti anak da Mia ken Juanchong. Pagad-adalan nga tamot ti anak da. Iti pampubliko a pagadalan, madam. Idintutan ni Chloe nga anak yu ket iti pribado a pagadalan. At dala parikot ko ken ni Chloe. Adda kapkapsot na iti pagadalan. Idinto ta kanayon as siyak ti kalaingan, idi siyak ti agad-adal. Nalaing madya anak da, madam. Amangan no valedictorian into naggraduar da. Kasta ka di? Imbag man? Nagrigat ti Agripaso iti leksyon. Agsardengaksen nga agadal, mama. Kasano nga ammom to nga imanihar ti negosyo, no di kamat agadal, iha. Ipamanihar tayo iti sabali, mama. Numadlaw ti mabayadan amang imaninghar nga awan ti ammom. Lukwanda ka. Ibagada a bankrupt, uray no isuda ti bankrupt iti negosyo. Apay ngamin asa anak analaing. Nalaing kami mo't adwakan ni papam. Idi na kami ti agad-adal. Apay asa anak nga imala kada kayo. Ano samlat ta ti Agripaso, anak ko? Kaasi ti awan adal na. Asino pa'y ti mangimanihar iti negosyo, no awan kami. Nalaing ko mga agkantamon ni Ivy, tapagkantain ta iti club. Wan nga saan? Pagsalaak sa. Nalaing ka di ngagsala. Agpraktis ko mga rod ngagsala, tapno pagsalain ta. Mayat sa nga agpaiso, nagsursuro nga agsala. Ibagak man gayam kan kwa na inton sumangpat. Data ti mangala iti sweldo na, no agsala. Wala. Apay nga italaang analagip ta daytoy. Suruan ta nga agsala ti danga. Amangan no di namot kayat ti agsala. Saan ati kayat na ti masuro? Naturturoy ta pa'y laeng ngam iso. Dave, naibagam ka di ka ni Daddy, ti maipapan iti pa nag-working student ko. Wen, imbaga, ken na ibaga kasi kati kalaingan iti pagadalan tayo. Matulungan na ka di ni Daddy. Wen ka no? Iti library ti pagyanam. Tumulong ka iti library ti pagadalan. Agyaman na. Sapay ko matagadalak matlaang. No kano si kati makaala iti umuna pa madayaw. Free tuition ka kano? Adapay allowance mo, no agtrabaho ka iti library. Ikagumaak ti makaala iti umuna pa madayaw. Talaga akayat ko ti makaadal. Uwin tasayang ti kinalaing mo. Ay, uwin gayam, sa balyak man ti saritaan. Anyang ti trabaho ni nanang kantatang mo. Singer iti club ni Nanang. Bouncer mo't ni Tatang. Singer ken bouncer? Wan, naranggas da kanyak. Ha? At daatap ko asaan dak apod no nga anak. Amangan no ampunda ka. No saan ta ko mga anak ni Chloe, sumuko ako man. Adungag paiso dagiti ugali na makapadismaya. Uray ka disi ka, kat maupay ka, no dadduma. Jagilibak day ta, Cristel. Saan arumbang asumuko ta? Day tangarod kat, anak ta ni Chloe. Iso nga anusan ta nga isuro,
Tapno mabaliwan ti madi akababalin na. Gusto tinakunam, Cristel. Agam... Kaslawan ti pagbaliwan na. Tasa na nakaramraman, iti uray anya na sakit. Ipilit namin na kayat na. Malidayanak no kas di abagbagaak, ngam di nakmat italtalag. Oh, anya nga tati masakbayan na. Tadi namat ammo adumngag iti patigmaan. Dahil tatirigat na, no ti anak kitsan adumngag. Talaga asukir ni Chloe. Ti kayat na, kaya't maitid amin dagiti kidawon na. Nasaya at tadakan si ka, babae. Agpraktis ka man kit di nga agsala. Tadakkel ti sweldo ti agsala iti club. Anya? Ay, nanang, awan arapaap kung agsala iti club. Kayat ko di makaadal. Saan ka di nga imbagak nga awan pagadal mo? Ada nga rod mang tulong kanyak, nanang. Kasano ko ba? Pagadalan na ka, day tayo bagbagam? Nulakas siya ti makagunod iti umuna pa madayam. Awan bayadak iti pagadalan. Kan agtrabaho ak iti library, tapno da allowance ko. Adal, adal! Imbag ko man no pakairanudan mi day ta adal nga bagbagam. Diyo ka di kayat ang makaturpusak, nanang. Siyak to ti sarikad-kad yo, no nakapsot kay ton. Nga mabayag pay day ta, manupay atawan. No agsala ka, adan kwarta adagos. Pangasiyo ko man, nanang. Puno sadya ka mo tagsala. Sana balit ang trabaho ak dito'y balay. Trabaho amin. Ne, naliday ka man Ivy. Anya man ti parikot mo? Pilitin nak ni nanang agsala iti club. Puno sadya kaya ti agsala ijay. Iti day tang inaramid ni nanang mo. Amangan no, pudno adi na ka anak. Pagkunam adinak anak ni nanang ko. Ti ina, di na kaya't amay sagmak ti anak na. Angam ni nanang mo. Iso mo ti mangisagmak kang ka. Gapula ang iti kwarta. Agpayson sa ti kunam. Jakpay pulos na rek na ti panangipatagda kanyak. Awan ka diti mo makabagyam, mabalin mo apagkamangan. Jak nagdamdamag. Taagongat da adagos. No adadamagag kadakwada. Kanayon da nakaturog no adada ijibalay. Siyak ti para trabaho ijibalay mi. Kaasi kamat nga rod no kasta. Awan klase yo ita. Papanam ka de. Apay adamagam. Siyak ti amo. Katulong ka laang. Tapno amok ti ibagak no damagan damadam tinapanam a. Aglisi ka. Ay, Tamag na. Saan kang agmatider dita? Dita ka man laangan. ay anya kay ti ibagak kadamam anapanam. Basta inak agpasyar. Awat ti masnop apapanan mi kadagi ti babarkadak. Anya kay ti oras a sumangpet ka, senyorita. Sumangpetak no kay kayat ko. Tsak amo no anya nga oras. Agsala ka dimot lang ni Ivy. Isupay ti masweldo na. Kinasaritak ti danga. Ngam di nakat kayatan. Ay, sana ti kayat na ti masurot ah. Agadal ti kayat na. Nakuna na nga inton lakay kan bakit na. Iso kano ti agbalin asarikad-kad ta. Damot ki di kalintigan na ah. Ang nung nataengan tanto, kayat kadipay ni Ivy ti mga sikaso kadata. Bayam, takasaritak tumanan. Imbang ta nagsarak tamanan dito'y tiyandaan. Anya ti barong ang maipadamag mo. Madilat tati kababalin ni Chloe. Madisdismaya pa yon ni Madam Cristel. Anya ti kayat mo asawan iti madisdismaya. Nangag ko ti saritaan da. Nga uray bagbagaan da kanaw. Kat saan na kano nga ammo ti dumngag iti pamagbaga. Ngam ititad damot la amin dagiti kidkid dawan na. Ito damen. Saan damot nga inimutan? Ngam aglablabas at talaga ni Senyorita Chloe. Pag kunaamat nga glablabas. Ipilit na amin na kayat na. Kas kumaitay pimanaw. Dinamag ko no papanan na. Tapno amok no anya ti ibagak kada Madam Cristel. Papanan na kano. Awan ka no matimas no papapanan na. Pimanaw latan adi na imbaga ti papanan na. Ay, ala. Itad ko kan ka ti cellphone number ko. Ibagam kanyak no sumangpat. Napanan ni Chloe. Malaman nga mawanpay. Damdamagak itay ngam di namat ibaga, sir. Awan ka no ti masno papapanan na. Apay asino ti kadwana. Di namat imbaga, sir.
Kinasurunak pa'y dinagdamagakan ko na. Talaga anatangkenan ti ulo na dayjay nga ubing. Nakarong agpaiso ni Senyorita Chloe, sir. Mala ka ni Mia nga inana. Anyat ko nam. Ah? Ay, kwa, sir. Tikunak, kasino nga tati immalaan na kat nasingpat kayo mat ka ni Madam Cristel? Hello? Nakaawag ka mat. Rabrabiin. Ada ka din ni Chloe. Ay, awan pa'y. Iso ang makapungpungtot ni sir. Apay ngamin adi mo dinamag anaimbag no papanan na. Dinamag ko nga road ngam di na ibaga. Adangam insul-sul pang ni Senyorita Chloe. Di ka man agsao itikas na. Awan ka dita no saan ka nga inrekomenda. Ay, ladingitak. Ngam makitkitak mat ngamin, anasingpet da madam. Ngam jay anak mo ti. Ay, jak amo, no apay akas jay. Guston! Awan ka dita no saan agapukin ni Chloe. When matkit day. Ngam makitkita, kasaan arumbang ti mapaspasamak. Nikit di Chloe ti asikaswam dita. Di mo baybayan. Sige, tanay, kaslada umay dito'y ayan kaw. Bye! Unay lakit din ni Chloe. Pagdandanagan na ti tao. Adamat cellphone na. Apay di umawag man lang no ag-text. Sapay rabiin. Napnapanan nangatan. Ay, saan mo't nga rod ang mabalin nga i-report iti pulis. Tanabiit pa'y matngawan. Dumakdakkel ngam ad-addamot asumulsulpan. Kasjay, ti tao akanayon ang mapampanuinuyan iti kayat na. Alangan mo't asaktan. Wenno saktam. Ang mga doon-adda nga agrebelde. Pangsapsapulan tan nga iti dayjay nga ubing. Anya ti madaman. Ada ka din ni Chloe. Ay, awan ka no pa'y nga rod. Makapungtot ka no ni Jake ko na ni Amira. Saan nga kamkamali amang dangran ka ni Chloe? No pagaramidan da iti saan anasaya at ni Chloe. Pagikarawag mat ni Ivy. Lakit eh. Ti anak da ti balsenta. No saktan da ni Chloe. Imbagakin ni Amira nga umawag. No kasano. Orasan, tapos si kati kumanta. Di ka nagmisuot. Ay, imbaglakit din. Tanuado ti agpalakpak no kastang agkanta. Makisayan ti parikot ko. Iso nga ron ngayon ka kumantan. Tapnusan anak ko na si Tarupang. Anyat orasan. Apay nga itaka lang. Iti balay, iti barkada, papa. Nagkasangay ngamin. Nabartak ka pa'y. Apay. Aramid ka di ti limpyo a babae ti agbartek sa agawid iti dis oras ti rabi. Itala ang mat, papa. Iparityo ka din agragsakak mat sagpaminsan. Iti dis oras ti rabi. Pagdantanagan ti tao. Apay, di ka man lay mawag. Kasano nga umawagak? Kat madamati happy-happy. Saan nga umnuday ta rason mo? Ala, ingka maturog. Tagsarita tayo dinalapat intun bigat. Maturog, di maturog. Iparityo kiti na mapanak, iti balay, dagiti babarkada. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan na dinggen, tituloy ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes at Tarigagay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Meron Nalika, ken itimot direksyon ni Virgie Patlay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Tinapalabas, nasingpet ken nasaririt ni Ivy iti sidong Damia ken Juancho. Idinto tasadot nga agadal ken maditi kababalin ni Chloe iti sidong da Cristel ken Jake. Gapo iti kinaranggas Damia. Inatap ni Ivy asaan nga isuda ti pudpud no adadakkel na. Kabayatan na. Maupupay da Cristel ken Jake. Gapo iti ugali ni Chloe. Iti maysa nga aldaw. Rabiin ngem awan paylaeng ni Chloe. Bueno papagayam,
Tinggen nyo tituloy ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes at Arigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Kasano nga umawagag? Kat madama ti happy-happy. Saan nga umno day tarasan mo? Ala, ingka maturugan. Tagsarita ta itinalapat intong bigat. Maturog ti maturog. Ipanit yugit din na mapanak iti balay dagiti babarkada. Saan kan asumungbat ta mga numakaraman ka? Aglablabas kan. Sige, mapanakon. Saan na maulit dayto apanagawid mo iti disoras ti rabi. Babae ka pa imot nga rod. Kasanun no dadaka sa mapasamakan ka. Tsak kaya ti panagungot ni Papa Itirabi. Agtalawak man kit di. Mapanak iti balay ti gayam ko. Bayak nga agdanag da amang sapol kanyak. Kitaak man no di agdanag no awanak. Inayadak ti pumanaw. Apay day tabag. Papanam, senyorita. Agdal na ka no di mo kaya't asaktan ka. Ibagam no sa dino ti papanam. Amangan no agungat kanyak ti inam. Ulitin man ti imbagam. Ina, kunam. Ay, mamam, ti kayat ko asawan. Sigurado lakit di asapulan nakakanyak. Aglisi kakit di tadalan. Bayam nga agbirok da. Apay gamin nga inong tanda. Sir! Madam! Agreeing kayo! Pimanaw ni Senyorita Chloe! Ano ti naman ang pimanaw ni Chloe? Wen sir, ikaw gawid ko ngam di nakintaltalag. Malatawagak amin na koneksyon ko. Tama disable ti credit card. ATM, ken amin ang mabalin na pangirwaran iti kwarta. Kasanon no agbisin. Sana siya ti karkaritan da nga ubing. No pimanaw, di mo na ti pagawidan na. Unayan ni Chloe. Agaramid iti saan anasayaat. Ngam isupay ti agpasugnod. Ay, sakit ti ulo ti papay na. Napanakilan. Hanggang kita mantilay na. Hello, Mia. Ada na patid nga ibagak. Adda ka din ni Chloe. Simmang pat idirabi anabartag. Pinagungtan ni sir. Imbaga na nga agsarita da kumaita-abigat. Nagsarita da ka din. Sinapsapan na ti pimanaw. Di na kayat ti pabagbagaan. Kat, anya ti inaramid dagiti agasawa. Nasuron ni sir. Kat impa-disable na amin ang mabalin a pangirwaran ni Chloe iti kwarta. Kasanun no awan kwartana. Inaramid ni sir atap no agawid. Iyawag mo manan kanyak no agawid ni Chloe. Agawid siguro no awan kwartana. Wan, Mia. Dandani tayo nagturpos. Sigurado asi kati makaala iti kaunaan na pamadayaw, Ivy. Sapay ko matakas ta Talaga nga inka gumaak ti amin. Kat babaan iti tulong ni Dadim. Makapagtuloyak iti kolehiyo. Agpada ti iti kurso. Iso nga kaklase ta. Tapno isuro nakto, no dojak mo. Agidan tantong aginroll. Tapno agpada ta iti oras kan subject. Sana ko na marigatan, tadaka kadwat. Uray siya kat, agyanak mo iti library. Tapno agkadwata. Agpada tantong nga rod a librarian. Day tamo timbaga ni daddy. Agkasapulan ka no ti universidad iti librarian. Agyaman ako na iti tulong mo, Dave. Inaramid ko dagitoy. Tasaan lagayam ti pangibilbilangakan ka. Napatag ka iti biyag ko. Anya. Di mo i-chat-chat no awagan ni Chloe. Impaitakan kuha na amin na masapsapol na. Anya pa'y lati kurang. Awan mo't siguro ti da kasama pasamak kan ko na. Taapay asa anak nga agdanag unay. Ura siyakmat. Kasta ti mariknak. Jakmat unay madanagan. Isong awan basol ta iti ipapanaw na. Hanggang kasanon no saanan nga agsubli. Pangalaan na nga iti gastusin na. Gastador nga ubing. Manulangal daw. Adon ti mabawas iti credit card na. Impa ay tamat amin a pagsayaatan na. Hanggang apay akastoy ti isubad na. Ikak iti pagnakman na. Isu ti pimanaw. Jak pinapanaw. Isu nga muna mat ti pagsubyan nan. Ala,
Agrubat takit din, taintan ija opisina ti negosyo ta. Hello, Amira. Anya ti aramidan dagiti agasawa dita. Napanda ka din nagbirok. Napanda iti opisina. Nangagputi sa ritaan da. Anya ti saritaan da. Iso kano ti pimanaw, adi da mo pinapanaw. Amo na kanuma ti pagsublian na. Saan da ka di amadanagan? Nangag ko ako na ni Madam Cristel. Nga awan dakas kano ama pasamak na. Taapay kano nga awan mo dadanagan da. Apay kumang awan dadanagan da. Uray ni sir, kastaman ti kunana. Kapungataan, ta saan da nga anak ni Ma'am Chloe. Tangiwat mo. Amangan no adda makangagkan ka. Agmay-may saak ditoy. Intulod ti driver dagiti amok ija opisina. Alangarod. No anya ti mapasamak dita. Padamagan nak, ha? Awan ka di text no chat ni Chloe kan ka. Awan. Awan tinasakit ang bakrang ko. Isukit din ti kumura. Kat iso tinakabasol. Burbur chamot kanyak ti kababalin na. No kumamay sa abanag aginatang ko kat isublik. Nga uray di da isubli ti pananggatang ko. Sana nasakit tinakam ko. Ay, pakawanan nak na marswa. Diyak maawatan. No apay anaawanan iti ganas kan ko na. Dakas ta ka di anaganak. Kaapay nga agpad akas tati marignata. Diyak maawatan. Anak talata ni Chloe. Gapo siguro. Takanayon asakit tinakem ti ipapay na. Iso akas to'y ti marignata nga agpadpada. Saan ka di nga imay dito balay ni Chloe? Kabayatan ti kawan mi. Awan mat sir. Awan mat text no chat na. Adapay siguro kwartana da jay. Kita akman, numaibos ti kwartana. Saan nga tanga ada sinurutan na a boyfriend na sir? Do isuti kayat na awan ti pabasulan na. Makitan to no nya ti masakbayan da jay nga ubing asukir. Sana siya ti rumukmakan ko na. Naruwam nga agpaiso ni Senyorita Chloe sir. Aglablabas. Pudno ta kunam. Ay, napanan na nga ta. Awan samat kabagyan yun dito'y apagkamangan na sir. Wen ta adayo ti ayan dagiti kakabagyan mi. Ni Cristel. Tagtagal mo sakit. Ay, Cristel! Ay, bumangon ka! Ay, Apay akas jay. apay. Anya tinay tagtagainat mo. Kasla nagsublit ti lagip ko. Idi adak iti delivery room. Idi naganakak. Ket, anyat napasamak. Idi impangato ti doktor ti ubing apaman na rimar. Nakita nga adda siding iti likod ti lapayag na. Nay, kasano ti pan nakakita ako nam? Idi impangato ti doktor ti ubing. Idi igam na ti dapan. Imposipos na. Kat nagkulaidag ti ubing. Nalawag ang nakitak ti siding. Idi kwan, naulawak. Kat jakon amo tinapasamak. Parpar matalag da ita. Awan mo ti kami dinglit Chloe. Kasla saan ko aparpar matalaang. Talaga ang nagsubli ti lagip ko iti na itagtagainap ko. Adda siding iti likod ti lapayag ti inyanak ko nga ubing. Day, nagsapa ka na bimbangon. Kaslag dardaras ka. Mapanak iti ospital. Masapol adamagak amin anaganak iti day tsa abulan tawan kan aldaw. Anya? Anyat sasawa mo? Mano natawan tinapalabas? Sigurado nga adda record ti ospital no asino dagiti kaduak anaganak iti day jay nga aldaw. Wala, makamu ka. Ay, tapno madalusan ti atap mo, mapan ka. Mangtangdan ta iti mang trabaho amang sapol kadagiti a records. Agyaman ak, Jake. Italaang amalagip ko. Nga adag ayam siding ti inyanak ko.
Imposible mat arugit tinakitak. Kasano na pasamak. Katawa mo siding ni Chloe. Oh, Dayta tinuktalak. No asino dagiti kaduwak anak-anak iti dayjay nga aldaw. Ken no anya ti address da. mala. Mga lak iti detective, tapno tumulong iti amin. Tapno saan kan ngagtaktak kan agbanno. Plantsaam amin dagita. Kitaam day ta bestidak akabarbaro, ta plantsaam anaimbag. Aramatak day ta inton rabi. Amin ka di dagita kat plantsaak, nanang. Ada ngamin aramidan may itang ija pagadalan. Mas importante day ta plantsaam, ngam ti kunkunam nga aramidam ije pagadalan. Dandani kami ngamin agturpos, nanang. Ado pa ti activities mi. Kayat mo asawan, siyak tag plantsa. Plantsaak to kumainton rabi iti daduma. Ayawanan ti adupay apambar. Darasam kit de, tapno malpas adagos. Isardang mo mampay tara aramidam, tay sakduan nak ititigos ko. Ilipas ko pa'y kano dayto ay tatang. Mapanak pa'y ngamin iti pagadalan. Anya nga ilipas, makatigdigos akon. Ingkayon iti gripo, tatang. Isamsambot ko ngamin dayti plan-plantsaak. Anya mapan ni Jay Gripo, danga. Adda kang arot para sakdo. Mapanak pa'y ngamin iti pagadalan, tatang. No di ka pa lamapan, makaramag ka na eh. Anya jay kasla maururam? Inak man kitaan. Ti sinalbag a babae? Imparabaw na ti plantsa iti kabarbaro abadok. Kat nauraman, payman. Ay ve! Ayan mo! Ay ve! Napansin Macdo, ititigos ko. Nauraman ti kabarbaro abistida kapag badok kumainton rabi. Apay, di na inikatin nakasaksak a plansaya. Inikat na at isaksak na. Ngam imparabaw namat iti seda abadok. Ay nakurat-ratan. Sayang pa'y ti kabarbaro abadok. Ay, nagdang nga babae. Nakasakdo siguron. Paumahin na jay. Hoy, Ivy! Umay ka man dito itaplantsaon ka. Nauraman ti badok. Nanang, imbaunak mat ngamin ni tatang. Darasam! Ha! Napudok pa'y laang ti plantsa. Umay ka tasikaman ti plantsak. Tamaraya ko na. Hoy! Agsabli ka ditoy! Apayatin maray ka! Ay, ti salbag ababain. Huwento! Kamatang man ni Ivy! Taplantsak ti rupa na! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan at tinggin ti tuloy ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes at arigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itinkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Tinapalabas, gaputan na bartek kinaladaw asimangpet ni Chloe. Pinagungtan ni Jake daytoy. Nagpasugnon ti balasang ket sinapsapa na tinagtalaw. Ket tapno maikan iti leksyon. Pinadisable ni Jake amin ang mabalin na pangirwaran iti kwarta. Kabayatan na, mas daw ti agasawa Cristel ken Jake. Nuapay nga awan unay dandanagda iti inaramid ni Chloe. Iti sabali abangir, madanagan da Mia ken Juancho, apudpudno ang naganak ni Chloe. Iti may sangal daw, nauram ti pinaplansya ni Mia ken ni Ivy abistida. Itagagayan, denggan nyo tituloy ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes at arigagay, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Tumarayak pa rin. Hoy! Dinak itarayan! Agsubli ka ditoy! Huwag ka! Kamatang manday ta babae na plantsak ti rupa na! Papanak nga tahan. Ang mga numakamatanak ni tatang. Diyak kayat ang maplansya ti rupag. Padasag ti papa ni Jibalay da Dave. Di nak masurutan ni Jay. Dani ako ni di kalsada. Agtaraya
Kumalasiw iti kalsada! Pakakitaan ta iti kunkunam a detektive. Asidigtan, dito iti imbagada pag na mapanijay. Ikarkararag ko, asapay ko matamalawlawagan ti amin. Saan nga tabo nga lang tirigat mo naglibor? Iso anak ko na, nga nakita masiding iti inyanak mo. Sa anak pa'y unay anakapsot iti. Nakitak a talaga ti siding, sakbay anawananak iti puot. Tiyakon ammo, ti simmaruno anapasamak. Adak, iti dalan ko nagapu iti Manila. Iti nagpasngay ka. Iso adyak na abutan. Maawatak magkit. Ha! Ada babae nga agtartaray. Ti preno ka! Nasagid samot ti babae. Rumarta, inta kitain. Ay, susa. Ayan na nga eh. Naitarayan na kakadin ni Ivy. Iti nakita na kam kamatay. Dinardaras na tinagbalasaw. Yak apo no natalan. Apay nga rod a pinanawam. Manawak adagos. Tama ka numamwanda akam kamatag. Iso ana atalan. Ay, buhisit kit di. Sino pa'y nga iti para trabaho dito'y balay? Intanto kitain inton madamdama ah. No intaray, tinakadong parken ko na yung ospital. Weno, intarayan da. Nakitam ko ma at tinakadong parken ko ana. Tadawatan ta iti dakkel agatad. Ay, nalipatak bitay. Nagama ka. Ang mga no siyak ti mapabasol. Takam kamatag kami. Awan pa'y puot ti balasang. Apay kastoy tirignak. Madanagan ak ulay. Asidag tayo na iti ospital. Pagkalman, tirik-nam. Nakakaasi ti tsura na. Awan puot na. Limitam ti takyag ka na baga na. Awan mo't unay tinadangran kan ko na. Na nakapreno ang adagos itay. Apay, kasla na bang badnog nagtartaray? Ada tayo niti ospital. Malangarod! Bumabatan! Sinalbag! Saan na ka makairuar iti kwarta? Didak matawagan. Wano sa pulan da papakan mama. Buisit ti kastoy. Awanan ti kwarta. Pimanawak pa ijabalay ti gayam ko. Papanak nga roditan. Sapay mabisina kun. Maysan nga oras tinapalabas. Manipod na atalan ni Ivy ako nam. Inta kitaan no adapay ijay. No intarayan tinangatal. Oh, awanin ti para trabaho dito'y balay. Ay, sapay maturog ako ma. Napuyatan ti tao. Jakmet nga rod ammo no sa dino ti kunam anak kaatalan na. Ay, awan agluto iti kanenta inton madamdama. Ay, sige man lang ay. Visit kit day. Jaklakit di masango ti agluto kas kada aglaba. No awan ni Ivy. Asino nga iti mga ramid kadagita. Ay, sa bagay ah. Awan ti baba unay. No awan tayo babae. Iso nga inta kitaan tapno addag trabaho dito'y balay. Amangan no makapanaw. Awan kanumat tinadangran iti balasang. Kung na ti doktor, babaan iti resulta tinaramid na atest. Apay nga ron, nga awan puot na itay. Amangan kanuno na bannog, ken na-stress. Sa nanayunan iti pan nakakigtot na gapu, iti pan nakadungpar na. Pero may adanag ko itayan. Ay na, kunak no agbalin na kunak kriminal. Kasano ko mga agbalin ka a kriminal, kat saan mo mo't nga ingagara? Diyak man mo. Ngam nakaro ti panagtibayok. Apaman, nanaplisak ti balasang. Uray siyak nga rod. Kung na ti doktor abarang inton madamdama, makapuutan ti balasang. Awan met dito'y kunam anakadungparan na. Awan mo ngagpaiso. Awan pa'y makita adara. No natalan. Nakita ka na tungpar. Natumba pa'y dito'y apasay. Awan met ti makita adara dito'y. Amangan no nasagid laeng mat. No saan ang napakarwan? Agawid to siguro. Ay, nalabit akas na. Awan met sa bali apagawidan na. Agawid tagi din. Tayo maturog. Asino nga iti agluto ka nagsakdo. Saan pa'y anaplansya ti badok? Tanauram met yabistidak. Pagkita kanton ti sabalya pagbadaw. Anya nga taramidin ta dito'y. Ay, napnapanan nga tanti sinalbag a babae. Sino pa'y itan ti agtrabaho iyay balay?
Kumusta ka, iha? Kumustan tirik nam? Sa dino ti ayan ko? Sino kayo? Siyak ni Cristel. Anyat na ganda giti dadakkel mo. Awagan ta ida. Ta umay da kasukunan. Saan? Pangasim, ma'am. Di mo ko maawagan ti dadakkel ko. Ha? Apay, nagtalaw kakadi. Nagdarayak, takam kamatin da. Plantsaan da kano ti rupak. Anya? Apay aplansyahan da turupang. Naranggas na kanyak, ma'am. Irorumandag. Anyat basod mo. Apay aplansyahan da ka ako nam. Agpaplantsaak. Iti imbaonak ni tatang ama pan sumakdo iti pagdigos na. Kalpasan na? Jak amo Tay di makadano nag-iji balay mi. Anak kasusoon iti timba. Isabsabat ni nanang ti plantsa. Nagtarayak. Kat kinamat nakmat ni tatang, ma'am. Iso akala at abimbalasiw ka iti kalsada? Dayta ti pudno, ma'am. Ma'am, pangasim. Tadi mo ibagbaga ti ayan ko, ma'am. Kumusta dito ospital? Oh, kasanon ti pasyente? Nakariingan ang nakakaasi. Diyak kaya tapanawan. Maasyanak unay kankwana. Ala, umayak to dita, nurumwarak diti opisina. O sige, taurayan ka. Ado ti kayat ko amaamuan iti balasang. Binaybay akpay lang nga makaturog. Takasla kayat na pa'y ti maturog. Inawaga mo, dagiti dadakkel na? Saan? Di na kaya. Tanaranggas da kanukan kwa na. Intarayan na ida. Tadakran da kano. Anya, udno ka di data? Uwan, makasangit anang ibaga. Panagkunak saan nga agul-ulbod. Alangarod, urayan dak dita. Bye! Hoy, agreeing kan, Juancho. Maladaw tan iti trabaho. Manganta ka din. Anya ti masida. Anya amangan, awan tinaluto amakan. Anya, kahit awan pa'y katijaytang nga. Anya nga itati kanenta. Dayta nga rod ti pakasurunak, idi makariingak awan naluto. Awan pa'y nasakdo adanom. Ay, daytoy itatirigat na. Awan ti baunta. Apay, di pala si Mang Putmay, dayjay nga ibay. No ayan nakit nga taa, nunap na panan na. Ay, sapay di tapay nagsweldo. Inta ko mamangan ni Jerwar. Iha, kumusta itan tirik nam? Mayat-matan, ma'am. Apay nga rod, analiday ka. Saan ka di arumbang amaragsakan ka? Tamakaawid ka. Kabutang ko dananang kan tatang, ma'am. Mabalin ka di nga alaan da kakatulong yo. Uray awan sweldo. Basta ang tuloy nga agadal, ma'am. Pagad-adalam ka di, iha. Iti public school, ma'am. Nujak agkamali. Siyak ti makagunod. Iti kangatuan apamadayaw. Inton agturpos kami. Wow! Amom ka di nga idi agad-adalak. Kanayon mo't asyak ti makagunod iti kangatuan apang madayaw. Kasta ka di, ma'am. Ma'am, patganyo ka di tikid daw ko. Nga agbalinak laangan akatulong yo. Sige. Umay ka. Ngam saan akatulong ti pangibilangak ken ka. No di kat, anak. Agpaiso ka di, ma'am. Umayak iti balayo. Wen, yawid da ka ijay balay. Apaman ang makarwar ka diti ospital. Daytoy ti balay mi iha. Sige, umunag ka. Yamam mo ka iti katulong mi. Agyaman ak unay, ma'am. Nagdakkel magayam ti balayo. Wen iha. Medyo adon tilangan mo. Gapoy ti pan naka-ospital mo. Nangalaak iti medical certificate nga ipakitam ijay pagadalan yo. Agyaman ak manen, ma'am. O sige. Ingka pa'y aginana iti agbalin asilid mo. Ingkan tugumatang iti kasapulam agamit mo. Ikan ka iti paggatang mo. Agyaman ako unay, ma'am. Nagsaya at kayo at talaga.
Kas kaila Santa. Kasta ko man inanang ko. Nalabos mo't dayta santa ako nam, iha. Sika? Ha? Amira, am-ammom dayti balasang? Ti kayat ko asawan. Daytoy tinadong pareho, ma'am. O, apay anas daw kalaunay nakakita kan kuana, Amira. Nana, Amira? Kasla, nakitkita kayon. Nakakitkita ak nga takada kayo. Kwa? Ay, jakan mo akan ka, basang. Saan nga ta nga dagayng ingas ko nakitam? Basta da nakakitkita ak kada kayo, Nana. Ngam nabayagan. Lagi bakpay. No sa di, no tinakakitkita ak kada kayo. Amangan no sa bale, basang. Kasta nga ta? Apay ang naglangan ka iti makadomingo? Nadong parak itilogan. Kat impandak iti ospital. Awan mo't makita kasugat mo. Saan mat kiti unay anapiksa? Limitem laang kitakyag kan abagag. Awan kanumot na dangran kanya. Anya nga iti ko na dagiti dadakkel mo idinadungpar ka. Di dapay siguro amo anadong parak. Tinakadungpar kanya, tinanggipan kanyak iti ospital. Anya? Di da ka binirok dagiti parents mo? Diyak kayatan ti agsubli iti balay mi. Nasingsing po tinakadungpar kanyak. Nagpayawid ak iti balay da. Iha, apay asikat ti aglutluto. Ayan ni Amira. Madmadi ka no ti bagina, ma'am. Isa siya tinagluto, takaasimot. Nagtumar nga ta iti agas na. Inikak iti gatas kan tinapay, sakbay ang nagtumar, ma'am. Nasayaat, iha. Diyak nagbidot anang iyawid kan ka. Angam, saan da ka nga taasapulan dagiti dadakkel mo? Mabalin asapulan dakto, taan ngamin agtrabaho iti balay, ma'am. Tila pa nagtrabahom ka di tinapatag kadakwada. Ma'am, adda atap ko. Asaan nga isoda ti pudno adadakkel ko. Takanayon dak ngamin aranggasan. Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, di uliwayan at dinggin ti tuloy ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes at arigagay. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken iti direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami itinkay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Tinapalabas, iti panangkamat ni Juancho ken ni Ivy, apag isumet alumabas ti lugan da Jay, ket nasagid ti balasang, pimanaw adagos ni Juancho, adi na nabigbig ti nakapadungpar ka ni Ivy, intaray met adagos dagiti agasawa ti balasang iti ospital, ket idi makapud na itoy. Kinalikaguman na nga ijay balay da Cristel ti pakiawidan na. Iti sabali a pangir, masursuron ken mabisin ni Chloe, ta saan ang makairwar iti kwarta. Idinadanon ti panagawid da Cristel, insurot da ni Ivy, nasdaaw ni Amira. Mariribukan ti katulong no ibutaktaknan ti palimad. Itagagayem, dinggen nyo tituloy ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes at arigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Ti panagtrabahom laka di tinapatag kadakwada. Ma'am, adda atap ko. Asaan nga isoda ti pudno adadakkel ko. Takanayon dak aranggasan. Adda ka di kasta anaganak. Ranggasan dati anak da. Kasta dagiti dadakkel ko, ma'am. Isu siguro adi da kasapulan.
Taam mo da ang nagkamalida. No agdarum ka, sigurado ang madusa da. Oray naranggas da kanyak. Awan panggap ko nga agdarom. Tadadakkel ko payla ida, ma'am. Panagkunak, nasingpet ka nga inanak, Ivy. Kasano, ada ka din nakitam a detective? Adan, napanay ospital. Nagkidaw da pa iti pamalubos ti maseknan. Sakbay akitain da dagiti records. Nasayat no kasta. Kayat ko amaamuan dagiti kinagiddan ko anaganak idi. Medyo narigat ipaparamid ta. Tanapuuran sa ti ospital idi. Ti ngay sigod nga ospital. Nairaman nga ta, dagiti daan a records idi na uram ti daan nga ospital. Dahil tati ditayam mo. Sapay lako mga rod, taad na paglawagan ti amin. Di ka maawanan itinamnama. Apay apasapsapol mo ti kaduam anaganak ide, madam. Adda kayat ko adoktalan, Amira. Doktalan ko na, madam. Anya ngay dayjay. Saan asinsinan ti kayat ko amaamuan? Awan ti pakain ay gamit ti parikot ko. Iso asaan na masapul amaamuam. Ay, kastagayam, madam. Ay, kunak no mabalin amaamuan. Ay, kat ni ay bingay, madam. Agyan ka dimot ditoy. Wen, nalagaan tirik nakan ko na. Nagsingpat nga ubing. Kat ni Senyorita Chloe, madam. Saan nyo ka di apasapol? Awan tinang papanaw kan ko na. Agdisnudo nga agawid no kayat na. Naimbang taduha talaan dito'y salas, balasang kaw. Di mo ka di kaya ti agawid iti balayaw? Nauyong dagiti dadakkel ko, nana. Manipod pa'y ubingak. Jak narik na, di pa nang ipatagda kanya, kas may nga anak. Kabkabilan da ka kani, basang? Nana. Tay tinao di. Kat plantsaon ko man ni nanang tirupak. Ti marayak. Iso ajak na puutan tilugan anang sagid kanyak. Apay plantsaan na ti rupam? Madama ti pa nagplansak. Idi imbaonak ni tatang asumakdo iti digos na. Jak amo na uram gayam ti bestida ni nanang a plan-plansaok. Nalipatak siguro nga inik ka ti plansaa. Kas tagayam ka ulpit ti dadakkel mo? Kasano ngay numay da kaalaan dito eh? Ay, jak kaya ti agawit, nana. Kan, nasidag ngamin tirik na, kada Ma'am Cristel. Kan, sir. Nagsingpat da kanyak. Naggasakit din ti anak da. Ah? Anak da, kunam? Ay, kwa, nagtalaw ti anak da. Ha? Taapay ang nagtalaw, nana? Sulpang kan expoiled ngamin. Pabirok ko nga ta ni Ivy. Awan pa'y ibaon dito'y balay. Ay, maamakak. Ang mga numaamuan ti masiknan ang naatalan, gaputakam kamatag. Makabasol ta nga ta, no ibagana. Ay, kat sigurado day ta. Jak laki di kayat ti mabalog. May raman ka pa'y tasi katin ang mandar kanyak ang kamatag. Kasta ka di. Kasano nga rutan? Di ta ka di sa pulon? Kasano no nagpulong kadagiti masiknan? Kayat mo ka di ang mabalod ta. Ay pakpakawan. Day takat may balbaludan. Amangan mat no adda nagkamangan na. Apay asaan nga gawid? Day tangarod ti pagamkak. No pilitin ta nga alain iti nagkamangan na. Ang mga no ibutaktak na. Ari nang ranggasan ta. Ay sinalbagkit di. Sino itan kagtrabaho dito'y balay? Hello? Asino ka di day taoy? Kabarbaro ba't a number? Scammer ka kaday? Anya nga scammer? Tarupang? Di na ka di sapsapulan ta papakan, mama? Ay, kunada mo it asika kanu ti pimanaw. Isu asika kanumat ti makaamong agawid. Anya, magtanda kita anak-anak? Di da pa'y ang masapulan ti anak da? Addan dito'y ti anak da. Anya? Ulit naman timbagam? Adda at di perwar? Kasano nga ibagam nga da ti anak da dita? Ah? Ay, anya timbaga kon? Ay, matartarantak, paikit din. Ay, si kaabak-bakatan! Agkabaw kansan! Saan mo nga mo ti sasawam? Ah? Ay, pasensyan. Bye. Ay,
Nailawan ko nga imbaga. Nyamat da ito yung iwat. Nasakit ka diti sa kayo, ma'am. Imparabaw yung di talamisaan. Kabayatan ang nakatugaw kayo iti sofa. Wen nga rod, anak. Medyo nailigos, idi umuli ak di taagdan. Nabannog sa idinagnagnaak. Ada nga minapanan mi kadagiti kakadwak. Agtugawak iti baba. Iparabaw yun dito ilupok ta ilotak ti sa kayo, ma'am. Aliman nga rod, anak ko. Sige, ma'am. Agtugawak iti baba. Kalpasan na. Ilutak day ta sa kayo. Ita. Inayadak nga ilutan, ma'am. Oh, Mhm. nagmayaten, anak ko. Baka ginawak. Nagsingpet ka nga ubing. Hanggang apay anaranggas kan kakunam, dagiti dadakkel mo. Saan dak siguro nga anak dagiti dadakkel ko, ma'am? Amangan no pinigpidot daklaan. Saan ka kumaapumampanaw diti balay? Ibilang ka nga anak. Jake, ibilang ta nga anak ni Ivy. Nagsingpet nga ubing. Isun sa kano ti kalaingan iti pagadalan da. Bareng ano di daalan diti balay. Panagkunakit kayat na matagyan ditoy. Ay, uwan. Mano nga aldawan asan asimbangpet ni Chloe. No naibusen ti kwarta na, sigurado nga agawid. Makapaawan ganas tinagmadi akababalin na. Imbagpay ni Ivy. Kasjay kumamat ni Chloe. No apayakas dyan na. Di na kaya ti padisiplinaan. Day tangarod kat. Maitid mat amin akayat na. Imbag ta si mangpet kan, kasibsibet ti detektive. Kat, anya ti resulta. Sorry, ngem nairaman ka no anapuuran dagiti daan a records. Awan ka din tinamnamak amalaw lawagan ti amin. Sigurado ka iti ibagbagam anakitam? Idi nagpas ngay ka? Wen, Jake. Ngam ti kamalik. Apay ajak nadlaw idi addan puot ko. Jakmat nga minan kinita ti inyag da nga ubing iti katrek. Jak kinita ti likod ti lapayag na. Di mo kunain asabali nga ubing, tinyag da iti katrem. Idi na ipalagip kanyak ti tagtagainap ko. Nalagip ko ti amin. Talaga nga adda nakitak asiding iti likod ti lapayag ti pasngay ko. Magkintayagak iti bagbagam ah. Kalpasan na nakitak ti siding. Nagkapsutak. Kadjakon amo tinapasamak. Hustumat nga dak idin. Irwardakan iti delivery room. Sika nga umuna ti inasikasok, sakbaya kinitak ti ubing. Idi addan puot ko. Kinidaw ko ayag dati anak ko. Kat nalipat akon, ti maipapan iti siding. Nana Amira, madamag ko man. Apay ang nagtalaw ti anak ni ma'am. Apay adamdamagam pay day tabalasang kao. Siyak ngamin kat nagtalaw wak ta nauyong dagiti dadakkel ko. Ngamdamam kan sir kat nasingpet da. Naladaw asim mangpet, sakit na bartag. Pinagungtan ni sir. Imbaga na nga agsarita da iti kabigatan na. Sinapsapa na mutin tinagtalaw. Anya ka di tinagan ti anak da, nana? Chloe, tinagan ti anak da. Ni Chloe, akanayon nga itulod ti Logan, itigay ti asidag ti pagadalan ni? Agam-am mo kayo ka ni Chloe? Ado ti makaam-am mo kan kwa na. Gaputa kanayon nga itulod ti kotse. Ngamjak am-am mo, nana. Agasidag laang ti pagadalan mi. Kunaklakit din, no? Agam-am mo kayo? Hello, Mia. Adda detektive nga imbaon da madam amang birok iti kadwa na anaganak idi ija ospital. Kaapay ka, no? Jak maawatan. Basta, nadamag ko nga nang bayad da iti detektive. Adda ka dili na blabid mo dita. Kanya kumakay ti labidag.
Ang kwa, adda ni... Ada ka din ni Chloe. Ay, saan? Dawag na kanyak. Damdamagan na no sapsapulan da, sir. Kat, anya nga itimbagang. Imbagak aja imbaga ni sir. Nga awan ng papanaw kun kwa na. Iso ama ka amumat nga agsublay. Sinalbag dagiging agasawa. Apay adida pasapol ni Chloe. Tikit din kagiddan na kano anaganak ti pasapsapol na iti detektiv. Tapay apasapol na. Pangsapulan da ngay. Kit nauram idi jay sigod ng ospital. Awanin na ti record. Apay nga ta pasapol na. Nakitak idi ospital. Idi naganaka. Ngam sa anak anagpadlaw. Gapo iti tarigagay ko. Masiguradong kadi adi na ka nakita. Sa anak nga rod anagpadlaw. Tadakit nga rod panggap ko nga aramidan. Kit nagbalik ito. Naisukat ti anak ta iti anak na. Ngam napanangatan ni Chloe ngay. Awit mo matisagad, basang. Ada nga min bulong anaragrag iti aglawlaw ti swimming pool, nana. Inaksagadan. Ay, sige man nga rod balasang ko. Imbaglakit din tada ka akadwak dito eh. Awan nga min klase may ita, nana. Tumulong akmat ang agdalos. Amom, maayayo kan ka ni madam. Nasingpet kan nagagat ka kanaw. So badakmat ati kinasaya at da kanyak, nana. Panakairan-rana na nakaumay ka dito'y balayda. Nagsaya atay. Ada kayong matgayam diti asidag ti swimming pool, ma'am. Ammom ka di ti aglangoy, iha? Saan, ma'am? Tiyakpay na padas ti aglangoy. Awan swimming pool mi. Padasem ti aglangoy. Agpractice ka nga aglangoy iti swimming pool. Dalusak pa'y ti aglawlaw, ma'am. Kalpasan na. Agsursuro ak nga aglangoy. O sige, taisuro ka. Agtugawak pa'y dito'y linom. Wen, ma'am. Agawa ak ti agdalus tap na aglangoy ta. Isuro tak, ma'am. Wen. Sige ha. Adda pa'y alaak biit. Agsubli ak inton madamdama. Wen, ma'am. Mapadasak matlaangan ti aglangoy. Isuro ra kano ni Ma'am Cristel. Nakaan-anos ni Ma'am Cristel kanya. Nagpintas pa'y. Maglaak man iti igit ti swimming pool. Agpariirak pa'y. Sakbay nga umunagak iti unag. Aguray ka. Saan mat ani bakat amira ti agsagsagad? Ha? Ada ka ti sa bali akatulong? Di nakita ta nakatalikod. Inayadak ti umasidag. Iduron ko tapno maipisok iti swimming pool. Itan? Aglangoy ka! Nga di mo kaya ti malmas! Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Gagayem, denggen intun bigat ti paggibusan ti makalawas a serye tayo anapaulwan. Dakes at arigagay. Dito'y drama tayo. Ti Masakbayan. Insurat para iti radyo ni Steph Mero Nalika. Ken itimet direksyon ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay, asagot kada kayo. TMPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kenda ito'y ng estasyon. Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay. Ti Masakbayan. Bueno papagayam, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti makalawas a serye tayo anapauluan. Dakes at arigagay. Dito'y drama tayo ti Masakbayan. Aglangoy ka! Na di mo kaya ti malmas! Anya ka dito inaramid mo? Awan ti naramid ko! Agin
langoy? Di namat gayam ammo ti aglangoy? Nakitak ti inaramid mo. Induron mo ni Ivy. Masapol nga alawak. Ignorante. Apay nga da ka dito'y swimming pool. No di mo ammo ti aglangoy. Adto'y titwalya, anak. Agyaman iti pa ng tulong yung kanyak, ma'am. Apay nga induron mo ni Ivy. Ha? Chloe? Mama, asino day ta babae? Tay sakit mo launay. Ti saludsod ko, ti sungbatam. Apay nga induron mo? Saan ko mat nga induron, ah? Saan kan nga aglibak? Gaputa nakitak. Apay ko man way duron ko. Di ta kayo man langan, no asino man day ta babae. Surun kon. Aguray ka man, iha. Idiim pa nga tom tibuok mo ang nabalkot iti tuwalya. Apay ka di, ma'am. Permi mati si daaw yo. Umasidag ka. Kita man tilikot tilapayag mo. Ada ngamin nakitak itay. Iso aka na yun anak kawakray ti buok ko. Talingling dak ti siding ko, ma'am. Kita man analaing. Idi ubi nga, basit day ta, ma'am. Kabayatan a dumakdakelak. Dumakdakel mo. Darasem, mapanta iti silet ko. Ado ti damagakan ka. Awanan ti pagbadok. Namurang dami noy. Uray siyak. Jak mat makalaba.